Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kembali lagi mancing anak sungai. Kita berada di daerah Susak Saat, Kampung Susak Saat, Desa Sumur Bandung, Kecamatan Timbatan, Kabupaten Bandung Barat. Kita bertepatan di bawah jembatan yang tepat. Kita gaskeun mancing anak sungai. Menggunakan umpan cacing. Kita coba ya, jembatan ini bekas jembatan buatan Belanda. Nah, di sini katanya, kata orang-orang sini biasanya ada bawa sini ikan-ikan malam gitu kan. Namanya yang kita dapat biasanya mancing kalau di sungai kayak gini ikan. Kalau
karena cuaca udah mau mendung, videonya kita sambung lagi nanti